Ик гектар гыч 30 центнер шурно. Советский районысо «У илыш» колхоз тенийсе кукшо игечым ончыде сай шурно лектышым налын. Республикыште ты ялозанлык предприятий ятыр ий дене шке пашаж дене ончылно улеш. Тылеч посна пытартыш ийлаште тушто у вӱтам чоҥеныт. Шукерте огыл ушкал-влаклан у родильный отделений почылтын. Вот это первая телочка, которая родилась на этом новом родильном отделении. Вообще мы ни одно имя не даем телятам, у нас просто номера, а вот эту телочку мы решили ей дать имя и назвали ее Примой, потому что в переводе переводится как первая. Эше шукерте огыл гына ме у родильный отделенийын чоҥалтмыж нерген ойленна ыле гын, арня ончыч тудо почылтынат. Кажне изи презын шке посна пӧлемже, посна рационжо. Теве гына шочшо презе лампе йымалне кошка. Посна четлыкыште нуно 30 кече нар илат. У вӱта 100 нар лийшаш ушкал да 40 презылан келыштаралтын. Тӱжӧ ушкал-влак презым ыштымешкышт лӱштыдымӧ пагытыштым йолыштыде шогат. Нуным ойыртемалтшын пукшат, шинчал да мел деч посна. Вӱта камер дене эскералтеш. В этом году... Тений тиде мемнан эн кугу чоҥымо пашана ыле. У родильный отделенийым майыште чоҥаш тӱҥална да октябрьын 2-мше кечылаштыже почынна. У зданийыште ме арня утларак пашам ыштена. Тудым угыч чоҥаш шонымаш пеш сай ыле. Таче тушто тӱжӧ ушкал-влак сай условийыште шогат. Шочшо презе-влакым ончаш, аралаш куштылгырак лиеш. Тусо микроклимат чыла шотыштат келшен толеш. Кукшо, шокшо, волгыдо. В идеальных условиях. Кок тылзаш презе-влакым вес вӱташ кусарат. Каласыман, тудат йӧршеш у, эртыше ийын чоҥымо. Тиде вӱта 200 вуйлан келыштаралтын. Южын температурыжо вӱташте 5-6 градус марте леве кучалтеш. Леве вӱд пуч дене толеш. Кормам техника падышта. Презе вӱташте улыжат кок еҥ тырша. Кузе марлан толнам, вияк колхозыш пуренам, и эре колхозышто пашам ыштем. Тидым мыняр ончыч лийын? 2002 гыч. Эре презым пукшымаште лийында? Сначала мо первый телку ушкал дене, вара презе дек шогалтеныт. Эре презе дене работаем. Тенийсе кукшо кеҥежым ончыде «У илыш» колхоз ик гектар гыч бункер нелыт дене 30 утла центнер шурным поген налын. Амбар нелытым налаш гын 38 центнер. Тиде лектыш ялозанлык предприятийын историйыштыже кокымшо кӱкшӧ шурно лектыш. Тиде тургымым ме сайын мучашленна. Тачысе кечылан чыла пасушто мландым кылмаш курал пытаренна. Пасулаште погымо чыла шурным амбарыш оптенна. Таче реализацийлан ак сайжак огыл, садлан чыла шкаланна, кормалан коденна. Тыгак кондиционный нӧшмым ойыркаленна. Икманаш, озанлыкланна вес тургым марте илен лекташ чылажат ситышын. Тачысе кечылан «У илыш» колхозышто 13 наре пашаеҥ тырша. Тиде озанлыкын шке шотан поянлыкше. Вет ятыр ийла дене пашам ыштыше опытан пашаеҥ кеч ушкалым ончымаште, кеч шурным куштымаште чон пыштен тырша да сай паша лектышым пуа.